Hello, watwi wai thakdrop ba satung rok kwrwi, current bo kwrwi, andaro kundra. Ang duglamo asugwi se vlog khai tongo, yang khe nok, yang khe nok. Hwnkhe ang vlog rimaya wng tongkha koyek din, samung pailaiya. Hwnkhe nogo bo kwrwi bwla ang, ang bagwi rimaya wng tongkha. Hwnkhe ang Mother's Day phuru ni vlog rok se rwjaya, vlog rok khai tongo, haphano upload khaimaya wng tongkha, ekdom samung pailaiya bagwi. Hwnkhe adini vlog tini rwnai, hwnkhe baksa baksa hambai na adini Mother's Day ba bo dino lai thangkha ta, tini thangwi rwdok hwn tongmani se. Hwnkhe adino no khaimani a vlog, haphano ang rwjaya kho ta, hwnkhe tini risinai ta. O video bai baksa no hwnkhe swkang side rwna nangnai bwle buino buchi rwna bagwi, je nainai rokno buchi rwna bagwi side rwna nangnai hwnkhe ang bagwi sana bagwi kisa nukjakha ta. Hwnkhe nai tongdi ani adini vlogs, tini kunu vlogs kwrwi abo simi nung sinai. Tata. Good morning, andro kundra. Tini khe ang phung khe basa phuru khe vlog khaikha. Tabuk baji tongo 6ta. Mwkhang rok se pokoi. Tabuk manwi rok huibaina ganti nogo thangna rwna. Manwi rok kari waka da ri rwkha, babu bwrwi kangjak bo sai tori kwrwngmani tei sok sok kha. Yak rok se phekhe tak brush khaigwna, brush khai se manwi husinai. Hwnkhe koilo berajak yang thani mankha. Hwnkhe ang kuhai manwi khe yang thani berajak yang husinai. Brush Colgate filter twi manwi rok huna swkang ang toilet o ma thangranai. Phai rwkha chakha. Gana khe 5ta o bachainai rubber dam thangmani phaikha. Hwnkhe yang khe ang manwi husina ma sejna sejak tongsoka. Maitwino kholobwi nok phalgwna dobon dobon khwlainai si. Tabuk nok kotor bai nok ganti bai phari rwsini waisa no ama song tongmani nok no phari rwsinai. Maitwk marwgwi tongo. Hwnkhe o golam twi odek tongmani borok subungwi rwbaikha, tabuk ang golam no khogwi aro chwng tongmani nok kotor filter o dai rwgwna dui tala o. Eko yango khe chwng yang dui tala saka khe chwng tongo, hacham kheno ang mwkhang lengo, ganti no nok kotor bai simang lengo ang hacham. Lengkha, andro gundra lai rwgwna. Ora, filter subungwi rwkha. Mother's Day ni simi asole, tini Mother's Day status nai saimano. Tabuk sajwk se status nai wngkha saimankha Mother's Day hinwi. Hwnkhe Happy Mother's Day joto buma rokno. Hwnkhe je buma gwnang rok joto kaham nok bisingo light phano andra gundra tongkha, khobon tongkha boni dobon dobon. Hwnkhe mokol tong tong se. Hwnkhe Mother's Day jotono buma bai khe kwbak kwbak khe photo rok hwnkhe ang to bwrwi bo maya khe ba. Ang khe to kwrwi khe ba. Hwnkhe agini photo kaisa tongmani abo bo moi song bongni walo khe khachi tongmani. A photo no ang bongno thang phuru ani mobile photo mani apnano ri rwkha mani Mother's Day ni hwnkhe ang mani. Hwnkhe ang amani kung photo naiya ma kabo. Hwnkhe chwng amani kung photo no mane naiya, agi rogo bo rwya. Tini katom sera namo tong tang hwnkhe ri rwkha ang dokhno soka ano borok kaijak. Bathroom rogo swijak abono tong siwa. Ang bwsang kap ya. Hwnkhe bai subung bwsang kamani ang kaba huijak huijak tei kap. Tei tongma yang norok bai share khaina muchungkha. Ang bagwi saima rwkha. Pura pura hwnkhe chwng kisa phano mane chwrai bwla aswk khasiya hai hwnkhe ang aswk tukhurok nangma siya chwrai singkhe ba hwnkhe tabuk hwnkhe tabuk ya jephuru dina dina khasi rwgo bwkharok abo khe muitu mani dukhu mani dukhu nango ta. Aro twi mani borok borok khasa kung singya aswk. Jotono joto jom bai joto ma tongnai kha kaham kwrwi dunia khaksa kwrwi pho singkhe dunia khaksa kwrwi nung abo masing theke. Abo khe bo pura khaini ya dunia khaksa kwrwi nung. Je khaini sikari khe ba. Hwnkhe ang tini ang tamo tamo samung khaikhe phunukna hinwi video khaima se khe hotate mobile nai saimangkha tini Mother's Day hinwi. Ang bagwi je khaima rok to phunuk manglakha, hote khaikhe ang video space phulung thani kha, ang bai tei khaima manglakha. Tei khe khaisano khaijak sai maya. Emotional khai kisa dukhu nang sukha makhani. Tabuk ori rokno thebwi nai khe, thebwi paikhe mai chasinai. Mai chagwi tongkha gadung, hwnkhe ang khe dukhu nangjak singkhe maya kuyang tongkha. Khorang tamo jani tongkha kamani. Chwng tini mai chamani lerwi thaka, 9:30 bajikha. Mo khe miya horni thepung tongmani thogri. Mo khe ama songmani sejna bai alu berem bwtwi. Mo khe ang songmani khakul bai elisi kisi se sakha ta dibon banta songmani. Chani khe thok ani. Ang khe gana sai tongo. Ini khe babu sai tongwi. Mai rok chai phaikha chwng, mai chawi nai, wak twi kisa adar ringnai, manwi rok hui khai phaikha. Tabuk current bo waisa phai, waisa thango, current se kwrwi, hai rok mang, kol wngwi, bathroom pura bwsa girokjak.